Ассаламу алейкум, вежарий, салам-маршалла ду шуьга, хӀокху ассамблея болу вежаршка салам ло вай. Тахана хӀокху Страсбургехь вай ассамблейна хӀара хӀусамаш лаца вай балхана вайн, ну, зал совещания ду вай. Иза тӀаккха кхийолу проекташна вайн иштта хӀусамаш лаца контракт подписать даьккхина тхо. ТӀаккха соьца, вайн ма-хаъара, вай пресс-служба, ассамблея пресс-служба коьртехь волу Шамиль Абаков ву. Со тахана оцу вай координатор Мухьаммад Муртазалиевс векал вина, тахана вай хӀара кехаташ подписать кхоза иштта веана ву, хӀара вай тахана йина йолу контракт ю, иштта дӀагойту аса тахана. ТӀаккха хӀара вай йина йолу цунна чеккана тоже иза тоьшалла кехат ду, вай тахана предварительный мах дӀа а белла, догӀанаш Шамилехь ду хьаэцна, чоь хьалаьцна вай, тӀаккха вай тахана гарантийна ахча хӀума дӀаделла. Ну, юхашхула тӀейогӀу заман чохь иштта хӀара хӀусамаш хӀинца вай хьаэцна шуна, вайна шен хенна хӀокхунна мах дӀа ца лахь, вай иштта йоӀаржа а хир долуш хӀума ду, шуна массарна дӀахаийта боху ас, шайн хен ма луъу ца еш, иштта шу хӀокхунна вай и билгалдаьккхина долу ахча нисдийр деш хӀума дича бакъахь хир дара. ТӀаккха хӀусамаш вайна оьшуш ю, вай болх жигара а баьлла, вай тӀаьхьара хан чохь догӀана, вайн дагахь доцуш, вайн гонах хьийзаш хӀумаш дукха а нисло вайна, тӀаккха вай дердийла дукха иштта цхьа чоь ца хилча, вайн хьан тӀебогӀу нах а, вай наха дӀадахьа дезаш дерг а цхьана чуьра дӀа атта хир ду-кх вайн болх бан догӀана. Дала тӀаьхье беркате йойла, хӀусамаш а вайн Дала беркате йойла. Дала мукъалахь хӀара вай тхан болийна болу болх хилара беркат, хӀинца хӀокху деношкахь хилла долу, вайн тӀехӀиттина долу хӀумаш билгалдаьккхина, хӀара йоцучу хенахь вай иштта даьржина дӀадоьдура, вай цӀерга кӀела а юьйш, вайна тӀе нехаш хьокхуш а, тӀаккха вай цхьаьна агӀор вовшех хьажа а тӀехӀотта аьтту боцуш, иштта хилара хӀинцалц вай лаьцна гӀуллакхаш. ХӀинца-хӀинца тохка догӀу вай дӀайолийна йолу хӀара ассамблея, хӀинца тӀехӀиттина долу хӀумаш гайти кхунах долу беркат вайн тӀаккха. ХӀокху хӀуманаша хӀара вайн оьшуш хилар гайта а гайтина, цунах масал хилла кхин а вайн керла тӀебогӀуш долу накъостий боху ассамблея. ХӀинца дежурный событеш хиллачул тӀаьхьа масийтта накъостий хьан чу кхетта вайн хӀокху ассамблея догӀана. ТӀаккха пресс-служба а тахана таммуш ю, Шамиле кхин декъаш хилла дӀаюкъабаьхкина. ТӀаккха со дог тешна ву, Дала мукъалахь, хӀара болх вай кхин а беркате хир хилар, кхунах вайн шорта вай къоман аьтту беш хӀокху Европехь дӀатардала а, вай гӀуллакхаш дӀадахьа а догӀана. Цундела мало ца яр доьху аса вай болийначу балха тӀехь, аша луш долу кхунна ахча, иза шуна мела хир бу, сагӀа а хир ду, вай гӀуллакхана, вай нохчийн къоман гӀуллакхана цунах беркат а хир ду, иншааллахӀ. Дала тӀаьхье беркате йойла. Шамиль, хьо вистхила? Кхин тӀетоха хӀума дац, иштта тахана хьа а даьккха, гӀарц, контракт подписать яра, первый взнос 1300 евро дӀа а делла, Джамбулат, иштта чек подписать дина. ХӀета а шуна вай барт-маршо чек ю использовать йина, компт счёт олий, да, счёт, да, банковский счёт. Да, хӀинца ассамблея вай керла счёт йола ма йина, тӀаккха юна вай перевести йойтур ю счёт автоматически хьан хьаоьцур долуш. Иштта. Да, иштта автоматически перечисление хьалутиг йолуш, каждого 5-го числа. Так, цхьа хӀуманна просто кийча хила деза, барт-маршо счёт тӀе иза ахча хила дезаш ду, гӀара барта. ДӀадала дезаш ду. Так, иза цхьа ду, шолгӀа дара, ухча цхьа бюро хуьлу, нагахь санна аьтту болуш цхьа, яс ца хилийта цхьа курсаш елахь, цхьа болх хьабе боккху ухча. Да, чӀогӀа дика хьахира. Дукха беркате проекташ дӀайола, да, запустить дан аьтту боккху хьанца. Так, иштта полностью ухча, важа ши чу я, яр чу я, кху цхьаъ я, юха отдельно санитарный узел я. Так, арахьа иштта съёмки йо, арахьа иштта. Дехча вайна цхьа, как зал, конференц-зал, класс, иштта мегар шу, хӀара вайн как бюро, короче. Да, можно переделать, иза я бро. Я перегородку ещё, вайн малого переделать. Чу, ваш чу йоккха иш ю. Бюро иштта йоккха иш яц вайна. Иштта хьал ду хӀокху чуьйнашах дерг вайна. ХӀара ара йовзийча, цхьа съёмка гойтуш. ХӀара вайна конференц-зал хӀокху доска, хӀара шкафаш хӀокху организация турецкий, нитна хӀокху шас тоьшуш ю вай яхча вайна. ХӀокху чӀогӀа дика йолуш ю вайн балхана. Уже цац беш. Цац хӀума вай цхьаьг эца ца еш, так, цхьа кхийолу инвентарь тӀе эца еза там бу, ремонт еш цхьа жима хажа еза там бу, пен дӀатоттуш вайна. Оцу аьлча тахана хӀара вай дӀадоличахь, Дала мукъ лахь, кхана тӀаккха хӀокху вай даима ассамблея киснарг воцуш, вай къоман гӀуллакх деш ма ду вай тӀаккха, Дала дог тешна ду-кх, что вай къоман кхузара кхин а шайгара иштта шен желание йолчо хӀума да оцур ду аьлла дона. Цхьачунна вай вешан цӀера гӀуллакх дӀагӀур ду-кх вай, Дала мукъ лахь. ХӀара гӀишло ю, аца, вай и бюро снять йина йолу, Батимо олу кхунах, хӀара туркойн организаци ю, цу организаци Шамилин бевзан бу, Шамилс дика ваха дац цунах дайта. Иза международный турецкий организаци яра. Цара иштта Евросоюзе, иза Европарламента, уже ООН чохь, иштта сессиш еш, Цхьа болх беш бу уьш. ТӀаккха иза услуга предоставить дац цара. Они могут, когда у них там уже есть, когда у них там будет сессия в Европарламенте, они могут нас тоже приглашать, чтобы зачитать там доклад. Да, если у нас независимый пачхьалкх ца хилча, вай кхузахь представитель депутат ца хилча, вай цу чу вход яц вай доступ. Да.